Angels Vision, Agenda Lamka program entute chibai. Tuni a Agenda Lamka hun a thupi nih a kigen ding ahihleh Vision Lamka chih toh kisai ahi a. Hiai Vision Lamka thupi poimoh tak hon gensaktu dingin a heutute nget leh chial ahi ua. Amaute ahihleh Pu Nekkhomang Neihsial, Chairman Vision Lamka, amah ahihleh Indian Defence Account Service a ana retired ahi a. A retired ma in a Controller General of Defence Account New Delhi a ana retired ahi a. Huai zoh in a Administrative Member of Central Administrative Tribunal Guwahati Bench a tua re-employed a om lel ahi chih hi ahi a. A ban ah Pu Chinsum Naulak, Secretary Vision Lamka, amah ahihleh Under Secretary, Ministry of Health and Family Welfare, Government of India, New Delhi a om lel ahi. Tuni in a i Agenda Lamka program hun a houlim dia kisa i hi a. Weekend Talk kal teng a hichibang program ana kihih tou zel ahihna, na hun manphatak na hon piak ziak un a welcome ka hon na bawl ahi. I thupi a i gen dek Vision Lamka chih ahi a. A masapen in a vision. What is vision? Maw. Bang ahia vision chih hi houlim gen chiang masa leng uthuai sa maw. I Pu Mang bang in a maw. I na hon pan thei diam? What is vision? Vision i chih bang ahia? Vision i chih phat leh, tutu a omlou, tunung a hong om thei ding i ngaihtuahna maw. Bangtobang thilpha hong tung thei diam. Maybe 10 years, 10, 20 years, 100 years, 500 years, 1000 years vel a i kinepna hong tung leh ti a i ngaihtuahna, a sun a zan a i ngaihtuahte haw, zaw haw kha maw. Taksa thil hen la, thagau thil leh leng an, zia i kinepna toh hong tung ding a i deih, ziate haw kha a tangpi a chu i vision tin sapte'n a la gen ua. Vision chih phat leh i mit lam hilou in, it is mental maw, i lungthim a i ngaihtuahna pen kha a tangpi a chu vision kiti. Kipahhuai, i Pathian thugente khong in vision nei ka hi, vision mu ka hi chih khong maw. Nasatak in a gen nak mahmah ua. I Pa Sum, bang a i vision chih toh kisai maw. Nang leh na muhdan maw. I leh na na theihdan na hon gen thei diam? Vision kichi hi Bible mah va pansan hita leng, muhkholhna omlouhna mite mangthang uh ahi chih paunakte i muh toh kiton in a, muhkholhna thil hong tung nailou hilele hong tun chiang a, a mite leh a sukkhakte ding a phattuamna, hoihna, noptuamna om di, phawkna leh muhkholhna a kigen, bawhtak, lungluthuai leh kilawphuai thilte dan in mawl kha in ka na lam maw. Huai pen hi tutung a heutupa'n a Lamka maban ding toh kisai a a hon muh, a hon genkhiak ken ana kipahpih lou dan ka hi. I huchi ahihleh Vision Lamka chih ahi a maw. Why not Vision Zogam maw? Why not Vision Singngat? Why Lamka maw? Okay. Vision Lamka kon chih ziak pen chu, hiti chu. Lamka hi i khovel tampi a mun chuamchuam a chih leh hin leng an, i gam leh i chenna i ngaihtuah khopi khat ahi a. Hiai chun, a town hi kei u neu lai ti mai leh hin 1970, 80 tiang a khan leng an, development chu om khol kei leh leng an, thiang sitset in tin, lampi haw leh se khol lou, mi leh tam khol lou, gari leh tam khol lou, a kha, a mun hi, a climate leh khuti lawmlawm a, sa lou khan om in tin. A leh kum hong chih zel in tulai a developmental i chih, gari bang hong tam, mi bang hong tam, khuleng lung a omte haw kha i ngaihtuah ahihleh, zia kho hi dan leh chenna theihlouh khop a hi hong buai thei ding ahih dante haw kha i bang ngaihtuah ahihleh, zia haw kha bangtin i theng thei diam chih ngaihkhawkna kha a hong om apan a kha Vision Lamka ti te un platform sem te un, public debate haw hi om hen la, i lampite leh hih lian deuh hitin, hih hoih deuh hitin. Zia lou a chun nala haw leh hih hoih hitin, i building haw leh hih hoih hitin, thing haw leh phuh leh hin, gamdang, mundang, khodang i neilou hi ziakin, Lamka mah hi poimoh hi chih hi ngaihtuahna om ziak a kha Lamka kha kan focus hi vai a. Tun Lamka hoih ahihleh chu, thingtang kurung lam va luhluh sang a kha, i mipite thingtang a chengte a ding a kha leng an, A damlouh leh leh hon delhna uh chu Lamka hi. Lehkha zil ding uh leh leh Lamka hon delhna uh. Nik leh puan a lei di uh leh leh Lamka hon delh uh. Ziak chun indirectly and directly a kha, i mipi leh i gam kha, i sap theihna. Thil cheng kha hih theihlouh ziakin, why not do at least this one, ti dan deuh a kha. Vision Lamka kan ti uh. A kipahhuai a. Huai ahihna Vision Lamka hi, i NGO base a na hon hih dek uh hia, ahihkeileh maw. I bang dan deuh, platform dan deuh a na hon bawl khia uh, societies registration nuai, ahihkeileh bang dan a na hon paipih sawm uh hia? I society registration nuai. Zia hi keu lawi sawtpi ka ki debate ua. Trust a hoih diam, society a hoih diam, bang a pha diam ti hi ka ki debate nung un, tua registrar, deputy registrar's office a ei mi semte officer ka va dong ua, advice ka la ua. Amau advice dung a chu, dungzui in, zia hi society in hih leu chun pha na. Ka aims and objective ho ka gen ua leh. Society in hih leu chun pha na, a ti ziak ua kha. Tua hi society a ki register. A kipahhuai a. Huai ahihna maw, Pa Sum. Nang bang Delhi a om. Maw. Pa Mang bang Guwahati a om. A khente bang Lamka a om. Maw. India mun tuamtuam a top official chih ni India tanpha leh dinmun hoih taktak neite'n ahi. A bangchi mawngmawng dan a hiai a dia hong kikaikhawm kha na hi ua maw. Bul sut zek leng chih ut sim na hi maw. Heutupa Pu Nekhomang Neihsial hi Indian Defence Account Service a a sep lai apat Delhi a ka va pai a kithei kha ka hi ua maw, a pension ma. Khatvei kha, Pa Sum, Lamka Lovers Association kichi khat bang phut khe thei leh zaw Lamka it, Lamka polam state tuamtuam, mun tuamtuam a omte hi i ngaihtuahna uh hong kisumat in, hong kizom khawm leh. Hiai in hi idea hoih pipi hon piangsak ding a. Tua idea pen kha a Lamka tengte poimoh khenkhat address kha ding ahi, phattuamna nei ding gingta veng ua chi'n kum kha hi ve aw. Ahihleh Lamka Lovers Association chih huai teng a hon kup pen in ei leh Lamka polam a sep nei a om i chiang a hon click chi ni, hon sukha in chin. Hiai chin hi leh amah leh sorkar nasem ei leh nasem i chiang a kha sau kikum lou a koih toutou. Ahihleh amah kha Toupa hehpihna toh sepna a kum ching in hong khawl ta. Kipahthugenna program bang hon zang in, Toupa kiang kipahthugenna kum ching tan sep theih ziak a maw. Huai a hon neih zoh chiang a khatvei kha, U Mang khatvei lai nong kup khak Lamka Lovers Association kichi pen hi a chiang sem a thei ut hi veng aw. Elaborate zek theih dan non neih leh chu ka chih leh kha WhatsApp a hon gen in chin. Pa Sum, hiai Lamka Lovers Association kichi hi, sepna nei, sinna nei, siamna nei, Lamka polam a om khia la, Lamka vei mahmah, awlmoh mahmahte kizop khawmna ding kolsim tak ahi chih saulou hon kum in chin. Huai banah Lamka toh kisai Vision Lamka Trust bang leh chu, a om theih leh phattuamna tak khat om ding gingta ka hi chi'n ngaihdan a hon behlap a maw. Huai kha, huai tan a WhatsApp a ka kihou hi Delhi hong pai khat in a October 14, 2018 hi'n ka thei. Innsung a damlouhna khawng ana tuah neuhneuh te toh kisai va hoh di chi'n ka lawmte khat a min kon lou mai dia. Pauliankap Vaiphei. Deputy Commandant CISF a sem toh ka va vak lut ua hi. Ahihleh a innsung Dwarka tenna kha hong kimu kha ta in hun thoveng deuh a hong houlim ka hi uleh aman kha Lamka Lover Association chih pen toh kizawi tawn mahmah Vision Lamka chih pen hon gen chiang a kha, a Lamka Lover Association pen min tuam deuh a kawk pointed zaw chih leh zum zaw deuh a kha Vision Lamka lam a hon gen tou a thei sim ing a kei zak dan a maw. Huai kha lunglut huai sa amah a gen pa pen leh chiang lou mahmah. Hiai Vision Lamka hi, hi thei ahi. Kei zaw kum 10 ahihkeileh 15 khawng ka dam lai din ka kikoih in huai sungin bel a piang di, mel muh theih in a hong om di chu ka chi het kei a. Himahleh a chi kituh in a mite kikhophawk sak hi peuhmah leh den chiang a khang hong om zel te'n a hon sep tou, a hon sep tou chiang ua hi Lamka khopi nuam penpen khat piang thei ding ahi chih gintakna khauh tak nei ahi chih ka va theih chian a, kei mahmah in leh Lamka thu a kigen peuhmah chiang a hiai thu lunglut huai, hiai ah lametna om chih lam sang a kha a hoihlouhna, a lungkiak huaina mah kigen siam chiat, kigen kha nak ahihleh, heutupa'n a huai hi zolou a, huai a hoihlou, a lamet huai lou lam a kigen gen lai man a, a lamet huai lam chiang pho khiak theih kha. Aw, tua na gente kou mi nih kia zak ding pammaih na e, khatvei chu singpidawn kawm a houlimna om thei leh uthuai e. Tua bang hi thei hileh nang lam bang na chi dia ka chih leh, kei kiman ka hi, ka inn mun a nong pai uleh ka kiman a, Delhi mun khat peuh khong ah kimu ni, kikum ni na chi uleh kei chu kiman gige ka hi hon chi a. Huchi ahihleh chi'n a, i kithuzak tuahna lemtang WhatsApp khong leh om ahi thou chian a, chi'n a. Amah man hun di en in a, lawm leh vual khenkhat, heutupa mah in leh hiai ka vision zaw, hiai in, huai in hon koppih dia ging ka hi, hon lunglutpih dia ging ka hi a chih mi nih leh thum hon gen om a. Huaite toh kou lawm ta, a pa Kap Pau Lian Kap toh ka lungsim a hong lang bangzah hiamte kha gen in a. Heutupa vision hi ngaihkhiak tak ahi, ngaihkhiakna khat nei leng chi a singpidawn kawm a hun khat hon gel ung a, huai chu November ni 8, 2018 ahi a. Chi a mi bangzah hiam ka hilh uleh 11 lak ka paikhawm thei ua. Huai paikhawmte kong om chiang un a, a patna kha, tuni Lamka i muhdan leh Lamka i theihdan saulou lou gen in, huai i gen khit chiang in a, a kipahhuai lam ahihleh Lamka leh Lamka polam a om khe thei eite hon bawlpa kia kipahthu i gen ding a. A lungkiak huai hiam a lamet huai lou lam ahihleh lah Toupa kiang ah lametna i ngen dia, sualna lam bang a hong tun kha leh lah ngaihdam nget di. Ahihleh leh ngaihdam i ngen khawm dia, huchiin khat khat in i gen peuhmah di uh chi'n ken kha kipahthu genna neih zoh in lawmte hun zang ding ka pe ta hi. Huchia thumna nei zou khat khat a hong kigen chiang a lawmte a paikhawmte nih Lamka toh kisai lametna chih lam sang in hi a hoih luat louhna leh lametna a tawm dan hon gen kha sim chiat ua. Huai zoh in Toupa mah kun khawmna, thum khawmna ka hon nei ua. Tua zoh in a, i heutupa'n a gen, kou ka na zak tak uh tuni hong paikhawmte'n leh za dia kon deih dungzui un, amah hun i pe ta hi, chi a amah hun pia man hon lak tou chiang in hi, a hon gen leh, hon gen leh, a paikhawmte hi ngaihtuahna hong thak thanopna toh kong omkhawm kha ua. A tawpna lam bang a chu khat, a teltel khat bang in a, Delhi khong ahi, inn mun lou mun a nei theite'n nei zel zel ahihleh inn lam bang a neih samte khong koih khiak a, huchia Delhi khong a tup sam mai diu chih khong ka na suangtuah hi a. Ken tua bang ngaihtuahna ka neih pen khel kik, tawp kik hi thei ting e chih bang hon gen hial a maw. Huchiin a November ni 8 singpidawn a kimuhkhawm ni uh hi Vision Lamka toh kisai chiamteh tham kimuhkhawmna masa hong hi ahi. A bulpi huai dan kon gen tou di, a sau kha deuh sim dia. Poilou, a kipahhuai a. Hi huai ahihna tua vision i neih pen i tu dinmun i theihlouh pi a vision om theilou ahihna maw. Ken na hon gen a. Where we are, what we are, then our future maw. And our journey hong hi lai di ahihna maw. Huchi leh tua i where we are maw. Huai a vision i neih pen, i neih theihna dia tua i dinmun pen tak bang hi na na thei a leh. Tua la question masa kha neu khat kan dawn beh de, oh, I'll just supplement. Tua la gen ma khan. Tua la question masa kha, nang loi mun chomchom a om uh chuan a, how you are going to run ti dan deuh maw. Zia pen hi kei un ka ngaihtuah dan uh chun, ka Memorandum of Association kha leh en leu chun, we are not trying to do ourselves. Kei un direct a kei un ka hih theih leh om pua, sum leh pai leh ka nei pua, administrative power leh ka nei pua, political power leh ka nei pua. Hilele we have the influencing power maw. We can influence the people, we can influence the public, we can influence the authorities maw. Ziak a chu, mun chomchom a om leh leng an, we can get organized seminars, we can get organized workshop, we can get many other means of communication maw. Huai kha constant nga kha in hih tou ai leh, it will happen something. Tih pen ziak a kha mun chom a om leng leng an, i hih thei uh tih pen kha kong conclude ziak ua kha. A chom a om pen hi is not a problem. Tun bang leh, tunin seminar i nei a, zia ding a chun member bangzah pen ka hong khawm a, keute nih leh ka hong khawm a. A hong theilou ten leng an, something like proxy member tih dan kha Lamka hong go to a tai vel di kha maw. So then people, mipite kha ngaihdan uh kha hong ki penetrate thei di maw. Phat kha leh i gam a kha development leh thilpha kha hong pawt ding hi tih hi ka ngaihdan uh hi a maw. Tua la question pen chu hi ai leh, ka muhdan un, tunin leh ka gen ta a. Eu lou hi tun city leh town a cheng leh un leh i khat, i nutsiat lou khat um mai chu. Village a hong kipan i uh chu. Zia village mentality kha Lamka i cheng nau a chu pai nailou i uh chu. Building hou leh i neih nau a pai diak lou i uh chu. Bang hiam i ti ai leh, tun nang un etsak nan zia tak bang leh building lianpi um mai chu. Then there will be wastage, solid waste, liquid waste um mai chu, zia building apan a i chen ziak a kha maw. But there is no plan where it will go out maw. Leitung a um kha, it will come out again in some form maw. Zia ban a chu drainage system leh omlou. I lampite leh lian i sak kha leh hong neu ta gari tam ziak a. Zia ban a chu, mipi leng an gari chihna toh mipi chihna kha a hong kizop ai leh accident leh hong tam deuhdeuh ding maw. Zia ban a chu thing hou leh kiphuh ta lou. Ziak a chu zia khopi hi bang hiam ti khat a siam thak theihna i ngaihtuah lou ai leh chu, in another 20, 30 years a kha chen tak louhna hong suak ding hi tih hi kei muhdan hi chu. Wasteland hong suak ding. Wasteland hong suak di, it will get into a slum. Right. Maw, tun leng an vak ti mai leh hin, i simmohna thu lou. Zenhang Bazar i tih leh, New Bazar i tih chu slum hi ta hi chu. Ziak a chu, zia tak khong chu i va then theih lou leh leng an, at least the outskirt area, New Lamka, Bungmual, Pearson, Chengkonpang, Gangte Veng, Sielmat, Rengkai, hou kha maw, mipi public kha influence thei leh hin, we'll be able to save it for tomorrow. Tih ngaihdan kha hong pawt hi chu. Ziak a chu zia hi i siam phat lou ai leh Lamka hi. Lamka i tih phat leh, we are not looking only New Bazar or Zenhang Bazar maw. Zia chu i siam phat lou ai leh, next generation te a ding a kha a future hong om lou ding hi. Tui supply la dukdak lou, nala system la hoih lou, sewage system la hoih lou, bangmah hoih lou ai leh chu, i nutsiat hong ngai ding hi, tih kha ka muhdan hi chu. Kipahhuai a, Pa Sum. Tua hon gen maw. Huai i bang a mentality, i lungsim put a hong kinga mahmah. Maw. Huai toh kisai maw. Na muhdan non gen diam nang. Huai a i gam pen kha sanitation maw. Omlou. Bangchi kheng di huai. Gari tai mawk leh leh. Nin paina diam leh va pai tuan kei leng bang a ka natna maw. Huai ahihleh bang ahi dia poimoh. Nang muhdan a maw. Hi mentality kikhek di chih pen kha i gen pen maw. Thil hoih khat i muh a, huai i muh pen hong kisep a, a result i muh chiang a chu kithalawmna min. Huai hong hihna dia chu tuni leh kigen a. A lawmpi a i hih theih pah kei leh ei mimal mal in i hih theih. Ei inn kong, ahihkeileh inn compound khong a i pat theih a om ahi, chi. A huai a mimal mal te'n a hon pat theihna ding leh innkuan khat in hon pat theihna dia leh tua i gen kikhophoksakna, kitheihsiamsakna amah hong ngai in chin. Huai ding ahi, tutung kimuhkhawmna masa bang a leh, a paikhawm te'n a zakte uh, khenkhat in hon pan thei ta henla. Khenkhat te'n a news a hon gelh uh henla, khenkhat te'n nou hia cable service te bang in na na hih sek uleh non hih tou zel lai di dan uh na maw. A hoihte leh a hoih theite kha hon taklang zel leh chin huai in hi lungsim a hon sukkhakna zahzah lungsim a, a hoih deih lou ki om lou in, hileleh a hoih deihte pen hong tatna ding ahi panlakna, pankhakna kinei chiat. Area of contact kichi toh area of influence i chih kha naupangte'n leh nei, inngakte'n leh nei, office kaite'n leh nei. Huai i kaina chiat ahi a i theih a hoih phatuam di pen kha gen tam in, theisiamsak tam in, pawl omte mah bang in leh huaite mah kha i sep theih zahzah sem ding in i committee chiang bang in meeting na bang a gen kai thei zel leh chu, a hong piang toutou di khat om in ka thei ka chi. I pa huai a, i Pa Mang. What will be the right platform? A huai a sep khiak theihna dia mimal mohpuak hi tham maw. Inn kim inn kiang hah di kei mohpuak, inn tekte, inn neite mohpuak. Hi lele a larger perspective a et chiang a, ken ni nei leng le paih khiu leng paih khiak theilou maw. Gari a puak khia ngai kit bang. A platform kichian tak a government hia, CSO hia, who would be the responsible for that? Zie ka vak dawn ma chun, I want to supplement that point maw, question masa kha le. Ken ei hi, ei mi ho hi, ka muhdan a chu, we are quite actually very, very progressive people i u chu. Delhi lama conference khenkhat na ka houlimna hin vaite khat in ei dong in tin North East. A le ka houlimlipna kha ken le ka gen in chu. We are not backward people. Only our land is a backward because there is no economic development. We are not backward people, ka ti a le man, I agree with you. Ei tia maw. Zia ka tihna pen chu, eu loi hi thilpha kiti muh thei te u chu. We can copy good things. We copy it very fast maw. We learn very fast. We learn very fast. A fast ta lou bawn a, buai um zaw maw eu loi chu. Ti mai la hin, TV ki record a ka gen nom pua. We are so fast. Yes, very. Africa lam bang lai kitung pahpah ta chu maw. Zia kha hin tin, zia kha chu I have a great hope on our people. Thilpha khat in a pat ai le, a dangte'n la ki copy thei maw, ki zui pahpah ai chu. Zia kha chu, if we start good things, etsakna'n cleanliness, sanitation, public awareness ho kha hun nei leu hin, there is a great hope maw. Tua le khatvei a ka hung a kha, kei Phailian, Chiangkon pang boundary a khu cheng hing ka ten. A le nin pai ding kha, ka nu toh ka naupa zinu kha kihou uh chu. A le, zia taka lui gawm a khun Phailian gawm a khun a pai mai ta ua ti chu. A le ka nu chu tek tai chu, around nearly 80, 90 years. Ka nu na gen chu bang ti le, lui gawm a nin pai ding a phal lou ei ta kha la ti. That means even the old lady learns that if it is not allowed, she is respecting. Maw. Right. Khuti a i che ka kha. On interrupt zual leng huai. Old lady in kha, a area of influence kha, na influence khai bo ya bang a. Phal tak lou a ti khu la. Ja, nin pai thei tak lou a ti khu la maw. Ka vak tihna pen chu, we are quite actually progressive people. Ti hi kei muhdan ei chu. Zia kha chu, once we start something good, there is a great hope ti hi. Ka vak muhdan ahi a. Tua platform bang khat, platform, right platform le right agency ti pen hai le chu. Khatvei lama ka hung khan le District Council Chairman pa ka va kimuhpih ua, ka gen chu la maw. The immediate requirement of the town area is solid waste disposal. Ahi hen maw, kei muhdan in. Zia kha chu nang un District Council ten direct a la hih thei uh la pha. La hih theih lou lou leng an, a word hi khen un la. Give it a contact to people. Maw, let them collect, bang i ti di zi, donation or contribution from every household. Khuti basic a chu leng an hih thei ahi hen maw. But ultimately, it is a civic duty. Whether it is the town committee or whether it is district council maw, you have to take it over. You may charge even the people maw, but it is civic duty ahi hen and civic agencies have to do. Ti hi kei muhdan. Pau e. Ei a piching sa chini khenkhat in a. Ka na gen khat a khatvei hiai talk toh kisai in a maw. Mun dang khat ahi a, platform dang khat ahi a. En kha i dawr a va kipai in chin, chewing gum va kilei ve maw. Huai chewing gum kikhe in chin, kipai chu maw, a cover pen kha. I pai khit nung a, hiai pai lou di ve chi, i khua ka ngom pan maw. Lele khatvei ka tapa pan kha, leipih kei ve. Chih leh aman kha, hon hong in chin, a dawr nei pen kiang, "Where is the dustbin?" Right. Dik, dik. En chu i pai khit nung a kithei kha kha nung maw. Va top thak di lai lou, va top lou di lai lou maw. Leh amah a pai ma ua hiai a ki install maw. Ki install ta hi chu. Huai toh kisai a i awareness. Awareness, education. Education. Huai education bang ziak a koi a pat hong kipat di hia? Pa Sum, nang non gen thei diam? saptuam om a, school om a maw, bang ahia maw. A all round a, grassroot a, a sukkhak theihna dia, a poimoh khat om di vo maw. Om din chin huai dia kha hiai bang i hih zel a, i hih tou zel a leh, mumal lou tak a i om leh dia poi thei ahi chih i theih mah hong ngai in chin, etsakna din a, bang ziak a hiai mei am khat va sawk lou ka chih, i va sawk leh a poi dan thei ve leh maw. Huchi mah bang hiai tem khat om hen la, a ha kha chih, va hih leng hon bun de ka chih, ka hih lou ei chu maw. Huchi mah bang a hiai nin paih ahihkeileh solid waste management mumal tak a koih khiak lou a, i ut dandan a i hih tou te den chiang a, ei dam theihna, i tate dam theihna, i tute dam theihna, poi ahi chu, a poi dan i hon theih khiak chiang a chu, sum loh di leh ki ut lou zezen di chu. Tuna meisa khat na khoih dia, sum 10,000 kon pe di chi ut lou di. 20,000 ki ut tuan lou di chu, bang ziak a meisa i va khoih kha, a phattuam nuam lou ban a kha, nuam lou na sa chiang a. Huai bang a hiai i thil hih pen kha, tu mahmah poi pawl om in chin, a poi lou pawl om in chin. Thugentu khat in, khamtheih i chih khong, number 4 toh zui i hah gen in, hileh tulai khamtheih lua i gen lou, talap khong, raja khong, i hon muammuam chiang a i hinna sutom cancer khong tun in chin, slow motion to suicide hi'n ka ngai ahi, a chih dan deuh a. Tuni a poi dan i theih lou ziak i hih hiauhiau te dandan a kha, a poina i theih lou ziak a nin i paih, a poina i theih lou ziak a, inn kim inn kiang i kep siangthou lou tengteng kha, hygienic lou, damtheih huai lou chih pen, a doctor te hiam a nurse te hiam in hong gen di kia i koih lou hi lou din chin. Ei lak kha, a taktak in chi leng pawl kidaihna penpen, khotang hinkhua ki hi ngei chu. A siamsinna lam a leh om khiukheu. Khotang lam a leh om. Sim lei vai a leh om. A youth club lam a leh kimawl pawl bang na men ua i om khiukheu lai a. I buaipihte en kik thak leng chu. Hiai bang hiai lam a poi ahih chiang a, hiai bang hiai lam a poi ahih chiang a. Tua i tup leh ngim i pawlpi dinsante lak a hiai leh huamsak in. Ahihkeileh a dinsante va puah pha sese kei leh kum khat a na i sep, kum khat a thil hih ding a i gelte lak a hiaite i gel ding a, kha 6 sung in hiai teng, kum khat in hiai teng, chi in a huai. Tua i society noksak, nuamlou sak, i mimal hon supoi, i innsung hon sunuamlou thilte kha hoihtak in a year plan bang nei thei in a pawl om siusiu ten hih tou leng chu, khat in hiai lam deuh hon hih, khat in hiai lam deuh hon hih, hong kisuktuah chiang kha society kha awl awl a, tua sang a nuam zaw hon kawk ding in, tua naupang na tan hon gen te bangbang kha, amau chu hon zui diamdiam di, hon zui theiloute lah ngaihsiam di. Huchi kawm a kum hong pai din chin. I theihlouh kal a huai a mang, ana man mahmahte hun hong tun chiang a kha, i heutupa'n bel kum 50, 100 chi khong gen sek a, ken chu kum 50 pepek leh hilou. Kum 20, 30 in leh hou, khopi nuam sim, kilawm sim, i mu mai di chi ka hi. Kipak e, Pa Mang, nang hiai toh kisai maw. We have church organization. We have education, schools, maw, institutions. Huai lam toh kisai a, nasatak a, saptuam bang i leh, Pathian thu i gen bang a hiai, bang a mun i piak di hilou de diam, maw. Ahihkeileh school te bang i leh panlak theih dan omlou de diam hiai toh kisai. Zia chu i, ahi mah hi. Tun, tua nang experience gual a kha ken leh ka la experience a. I ka lawinu kha, tuma lam a kha Tokyo a posting in ten. Ka chate uh a neute nih kha amah kiang a va om un maw. Then, after 10 year, they came back. A leh ni khat kha quarter apan a kha ka gari ua khan ka chu a. Gari pen kha ka chanu lian pen in tawl a, kei kha nung lam a a nu toh ka chu a, ka chate khat ama chu a, khat a lai a chu. Inn ka nut chih ua kha chewing gum ka nek uh kha. Ka khat kha. Ken leh ka hong a, a cover kha window ka paih leh ka chate nih Tokyo a hong kipan te nih kha ding zak mai maw. "Papa, how can you throw that thing? Just, no, there is a lot of grasses. But even then, how can you throw it?" ei ti uh chu. Ziak a chu education can change our mindset. Maw, tua nang experience kha ken leh ka la experience a. Ziaziak a chu tuni hun a hin, ka vak share nuam chu Vision Lamka actually is targeting the students, young people. Ziak a chu tu kum kit leh leng an tunin announcement ka bawl ta ua. We are going to organize essay competition. For school children. For school children. How do I improve Lamka town? Maw. Zia lou a chu a dangdang a leng an, A ziak chu zi Lamka khopi hi a transform na ding a chu, ei lawi khan a chi tuh leh hen leng, the real transformation has to be done by younger generations. Ziaziak a kha school naupangte kha ka target uh hi'n. Hilele tu chung a chu we are inviting the principal and the teachers. Next time we'll be inviting class 11, 12 people also to join in the seminar or workshop. Maw. Zi kha ka chihpih. Tua heutupa'n hon gen hon supplement zual leng. Tu tung a principal toh teacher te kisam, kichial pen kha, amau a hiai Vision Lamka tup kikhophawksakna, kitheihsiamsakna pen hong ngaikhe le uh. Bangzah hiam ki ana implement theih leh. Phattuampih a nei uleh, ana pan di uh chin. Percolate down. Ana pat pen uh kha kum kik bang a, amau lak focus a program i neih theih leh maw. Amau teacher, principal te toh kha join a pang ta ding in. A sepkhiakna kha a lompi hong kipan thei phial mai dia lametna mah hi. Kipahhuai a. Sunday school khong bang a leh sinsak ding. School bang a leh sinsak ding maw. A neu a sin pen uh kha. Amau hiai a hong ki install chiang a hong dik in chin. Ei kha, ei a piching sa tua, singtang khong a pat ana pem lut. Khosa thei na, na chih bang, heutupa chih bang, inn lei gari nei bang tawk leng hiai pen a ana om kha lou chiang a om kha lou kha in ten. Huai a kha, i naupangte kha a lungsim uah a chi tuh leng maw. Zia gual a chu tua church lampang a leh tuni a panelist khat in a gen chu. Amah leh Pathian na sem hi'n tin, Bible school a principal hi'n tin. Pathian thugen leh pastor ten leng an. Biakin a leh Pathian thu i gen tuh zi i gen khawm ngai hi ti chu. One of the panelists. Huai chiang a, Muan in a hiai naupangte non gen kha hoih ka sa mahmah maw. Tua i gente toh leh kizawi tawn mahmah khat ken leh experience hinkhua khat hon gen lut leng. Toupa hehpihna toh tapa khat leh tanu nih ka na nei a. Ka tapa pa neu lai in kha a khut a len in kong khawng ka kizui zel ua. Suang khat sui kha in hong kipuk ahi. Ei neu lai khawng chu suang khong sui a i kipuk hiam ahihleh hon dontute'n kha a suang kha tua ne kei un chin a suang kha ngoh chih tak a ngoh uh maw. Ahihleh ken huai hi hinna neilou poi khoih theilou khat i va ngohsa ei a sensible a hinna nei a ngaihtuah thei pen mohna pilvang lou nai di va chih. Ka lungsim a om lua chiang a ka tapa pa hong kisui phongphong kiang a, "E bawi, na pilvang kei ahi dia," ka chih leh, dai di den chin. Kong vak khiak nawn kha toh kha hong kisui kha nawn. "Papa, ka pilvang kei ahi maw," hon chi mawk ei chu. Huaiziak a theisiamte om in chin huaite lak focus kawm si. Lah va taisan ding hilou. Amau a leh hoih deih veve a piching sate leh focus kawm ngai in huaiziak Vision Lamka in kha a upa lam deuhte bang leh khophawksak sawm. A ham deuhte bang, a naupang deuhte bang, huai kha khatvei thou leh khih thei khol lou. Chia kha hong pai tou sawm ahi. Kipahhuai, i tua i gen kha bik tak a sanitation ahi a maw. Huai ban ah i a dang. Example, Lamka mite'n kha va sabet, sabet chih khong kilunglut ve tu dinmun a maw. Thau hoih pipi vasa kam nang e gan a lak a sim a lei ngam uh chu. Hiai khong in a tua Vision Lamka in a sukha khoih lou hia chih khong maw bang a, ei tu pa na ngaihdan. Zia hi chu i culture a om ahia maw. Ahinla, tua i chih gual a chu gradually all a zaw hi leng an hong bei tou, hong bei tou intin. Sate, vate haw hi leng an, it's a part of our existence ahi chih pen kha maw. I hong hetdok phat leh chu, zaw kha leh hong kibawl lou din ka gingcha. Ek chu i pi leh pu dan a kha, pasal pha i chihte haw sakap thiam bang a la hi intin maw. Sa man tamte bang kha la hi intin. Ziak a chu tua hi, i vak justify na thu hilou ven. I paidan dia. Hai, san i tiu chih mai kha, that will be very difficult. Ahia, tua i gen gual a chu gradually we have to realize. Sate vate haw kha leh is a part of our existence ahi chih kha. En chu vaite hen sa haw va haw hi duat kisa maw. A vai ahi ziak Pathian thu a het lou ziak poi la kikoih in. That is not the point. Tua chu khangthakte'n leng an, tua i gen gual a i chate bang. Kei chate bang chun sa leh nuam khol talou chu. Hiai ban a chu uicha bang chu kholai a leng an a deih a deih uh maw. Tun uicha bang chu keng in pek leh chun, a mitthi tui pawt mai ding ahi chu. Ziak a chu awl awl in hong chi a hen lai leh. I gam a leh sate hong um intin, vate hong um intin. I neu lai a chu thingtang a chu va bang a tam a tam in. Tua i muh di leh om talou, a ham leh om talou ahi chu. Ziak a chu ziate kha leh awl awl in hong kit intin maw. Ziak a chu thakhat pi a kithenna kha chu um theilou ding hi leh leh. A bul kha i pat a hi leh. Ti mai ti ei tiang a kha, zia kha hong khang hong bei intin, khangthakte khan zia hon hethiam intin, a thak zate khan hon hethiam intin. I gam haw kha leh thing leh mau kha hong tam kit intin. Thing leh mau tam a leh nek ding hong tam intin. A nek ding hong tam a leh tua va leh zu haw kha leh hong tam kit intin maw. I gam kha hong nuam kit ding ahi ti hi. Kei vak muh dan ta. Pa Sum, nang bang a na ngaihdan maw? Sapte khong in a, sa beng thou off season. Nei en tu bang a ngaphul hu nei ve. Ngakeu lei leh hang a tui a sung a dim mai maw. Huai teng a nou in pai mai zel leh chi dan deuh maw. Hiai lam khong toh bang leh i awareness chi chu, vision Lamka khang na dia huaite lou a khang chi om thei taktak lou maw. Ahihna. Interconnected. Interconnected ahihna maw, bang a na muh dan. Huai khong mah leh den a i gen, a kigen siam zou kei a maw. Kikhophawksakna. Amaute hinna, amaute punna, amaute khanna pen ei a ding a leh phatuam ban ahi chih pen kha a gen thei, a huai lam specialization nei, a department bang om in, a subject toh bang ki om in maw. A huaite bang in kha hon gen in, a huaite gen ana man kha, pastor te bang, Sunday school heutute bang in sa hon gen zel leh huai i theihsiam chiang ahi, kisawl leh ngailou, kikham leh ngailou, a hun lel hong pai mai hi vo. Huai kha, chia, va kinawh thoh, va ki impose thoh i chihte leh na phatuam lou in, theihsiamna mah maw. Huai theihsiamna dia chu, nang leh kei a sep ding om hi la, phuak siamte'n na chih dan deuh a om ahi. Huai om pen kha ka hon sep chiang a ken ka sukkhak theih, ken ka va theihsiamsak khak theih om in chin. Etsakna leh tua ngan hon gente bang, sing leh loute bang. Forest Department om ve leh va chih mawk a leh phalou ahi chu. Nang na theihsiam a ken ka theihsiam leh. A department a va om in office staff va hi kei leh leh. Koi teng ka na theihsiamsak sawn dia. Hong gen kai zauh zual ta leng. Heutupa Reverend Doctor T. Pumzathang in a gen thupi ka sak khat. Thil hoih i theihte kha piak sawn mengmeng dia hi chi vo. Bang context a hon gen a. America te khantouhna nang mit a va mu na hi'n, a khantouhna thuguk uh i chi a, a guk lou hi'n, na muhdan hon gen in khatvei ka chih leh. America te'n thil hoih, thil phatuam dia theih chia pe khe mengmeng uh, marketing hih mengmeng uh ahi. Ei lawi bel thil hoih i theih om chia leh im ha ti ve hon chih leh. Ei lon sukha maw. Thil hoih lam im in, thil hoih lou lam. Lou lam. Pi khia khia, gen khia khia, thoh khia khia hi di bang. Kei leh kiven huai sa ing a, midang leh kivelna tuak ka sa. Kipak. Zia khat chu ka vak gen be. Tuni a leh i resource person pau, guest speaker in a gen a maw. Moderator pan leh hon gen kha la. A gen chu bang hiam chih leh, "Let us not destroy the resources. Let us take the fruit of the resources." Right. A tih pen kha maw. Ngai matai leh leng an, let us not try to kill everybody maw. All the fish maw. Nga kha om zing a, a tam zing a hi leh, nga kha ne zing thei di hen. I sukchai a hi leh, a nga kha hong bei ding ahi maw. Ziak a chu resources i neih, natural resources neihte kha suksiat di hilou in, we should take only the fruit. That is the meaning of sustainable development kiti pen chu hi ti. Tuni a ka speaker pau leh a gen a, ka moderator pau Pu Vullum leh nan, he pick up one of them. Okay. As a repetition, no? Kipahhuai, i aware mipi mahmah, a mi mahmah i sukha ngai hi, chihna hong hi ta maw. Agency sang a, a mite poimoh zaw hong suak maw. A mite. Huai leh den a i heutupa na i lampite khong maw. Hon gen a. I tua lampi dinmun leh i lampi a hoih theihlouhna dinmun maw. Bang ziak hi na na mu ua leh na. Huai a, den chiang a Vision Lamka i a future a, a nop di i plan theihna dia tua dinmun pen i theih kei leh i kibawlna di san omlou di chiang a maw. I muh, na muhdan uh bang a tua dinmun. Zia hi chu two level in kan dawng nuam a maw. Khatna chun i lampi hoihlouh ziak ahihleh chu, i government weak ziak ahi mai a maw. Weak hi ti leh, a mumal zoh lou ziak ahi a. I government a weak a hih leh leng an, a et et a hih leh, a mipi weak ziak ahi zel a maw. If the people are demanding, if people are expecting maw, then the government will naturally deliver the goods ahi chu. Hiai kha chu i gam a kha government kitite kha, we expect them to be corrupt. Maw, en bawl khol kei leh leh midangte kha corrupt di dan a kikoih mai intin. Ziak a kha lampi a bawl uleh hoihlou a kha bawl mai ding a kikoih intin. Contractor ten leh hoihlou a bawl mai ding kikoih intin. Ziak kha hilou mipite khan lampi a bawl ua leh, technical specification dungzui a hoihtak a a bawl ding uh ti kha hun expect leh hen. A khatveina bawl kei leh next time, next time people kha maw, expectation kha hong on lai leh khan lampi kha hong hoih din ka gingcha. I internet a study ka bawl a hih leh lampi chungchang hi. Kei chu technical mi ka hih lou ziak a. Tua a chung a black top i muh pen khu, it is supposed to be the fifth level. One, two, three. A black top i muh pen hi fifth level hi ding ahi ti chu. Lampi bawl di dan chu. A nuai a kha, a nuai nung pen a kha bang hiam, a zoh leh bang hiam khat, a thuh li, thuh nga, thuh nga na ding ahi ti chu. Tua bang khan bawl ta leh en chu i lampite kha tou di hi'n maw. Ahihleh zaw chu kitung nailou intin, ni khat chu hong tung thou ding ka gingcha. Number 2 ah, Lamka sung a ding a, tua hun ka neih phat leh, District Council Chairman kiang leh ka va chih gua maw. Ka gen nuam chu tun leh gen dok ngal ka tin. I India gam a leng an lampi a bawl dan uh hi kei muh dan a chu etton tak sa lou kei chu. Ka chihna chu bang hiam ti a hih leh, gamdang a i chih a hih leh foreign a. Ti mai ti, foreign te i ngaihsan ziak hilou maw. Lampi a hih dan uh, city a hih dan uh hi umze nei ta kei chu. A lampi, a lamlian pen hi tua ei neih sang a hih leh lian zaw bekbek lou ahi chu. They may be the same size or the same breadth. Ahi a, amau na hih dan uh chu gari chihna ding a kha gari chauh kha chih. Mi chihna ding a kha mi chauh chih intin. A khuti a hih leh accident leh omna ding kha chance um lou. Lauh leh um lou. Lampi leh thiangthou, thil bangkim kha fel ahi chu. Ziak a chu tun ei un idea neih louh dan uh chu lampi bawl ua hih leh bawng leh chih di, vok leh chih di, gari leh chih di, mihing leh chih ding. Ziak kha i kishare ziak ua kha i lampi kha neu ahi chu. A neu chauh lou a congested. Tou lou lai. Ziak ban a tou leh tou lou. Ziak ban a chu accident prone ahi chu. Ziak chu ken ka deih dan a chu India gam a om kei leh leng an ei Lamka chu we can be number one. Design thak nei hitin i lampi chang hi khopi sung bek a hi maw. Let there be a separate passage for vehicles. Let there be a passage for human on foot maw. A lang tuak a hiam, a nih a khat hiam a khan. Thiang tak a kha nuam tak a chih theih ding khan hih ta leh hen. A nih tuaktuak a footpath hih theih louhna khan a lampi kha, let us make one way, but there should be sufficient maw. Tun etsakna in Paris bang a chu mi chihna ding footpath khu the same size as the road ahi chu. Okay. La kha i chih a hih leh lauh di um ta lou. Gari neng phu kha na ti di lem ta lou. Gari te kha leng an a kinok lem lou. Traffic jam lem lou ahi chu. A ik chamau kha their engine ahi ziak ua kha. Hoih tak a kha chih vatvat thei in. Ei kha nuam tak a kha, free tak a kha, a suk a tou a kha kichih thei intin. Khuti idea bang chu Lamka sung a in podok leh hin. Ti mai ka. India khopi dang ten leh etton tak thei oi bang diam ti bang hi ngaihtuahna ka nei. Bang ziak a en hih theilou di. Hih theilou di bang ziak a. Bang ziak a hih theilou di chih kha. It's only idea chauh ahi chu. Tua heutupa gen hon supplement zual ta leng maw. Tua a gen pen kha, del lam a singtang a kipat lai huai singtang khosakna koih khe thei leng ahihkeileh huai pen hei thei leng a chih pen maw. Singtang a chu thil teng kikop maw. I inn sung. Meh bang leh kikop chi ve. Meh bang leh kikop, i inn sung toh i bang lou teng kha cham kizom vek sim dan a om. Ak leh hong lut inn sung a ti, vok leh hong lut. Vok leh lut ti ba. Lampi kha leh neucha nung a kizuih ding a kihi ei chu maw. Ziak kha ti chu extreme example i lak thu a maw. But the idea that is still there. That mentality. That mentality is still there with us. A huai pen kha tua, a huai lam pen awl awl a i hon theihsiam kawm hong kikheng tou ding in, hong kikheng tou ding in tua Lamka bang leh. Hiai Tedim Road phei kei leh chu hoih theilou dong bang pheng phung mai thei. Hilele, a hiai ban a kha kikhung phen Singngat tan. Hiai a phai lam i chih chiang a kha, i bang ei ta, i hiai lam a ei lam ten a i, inn a inntek batna chiang Kangvai bang. Kangvai tan mai cha kikhung ei chu. Ahihleh huaite kha heutupa gen pen, a Tedim Road kei leh bel, lungam pi bang a lawm thei. A huai a tedim lou leh puah kawmkawm in a, a hiai lam a suakta tak a hih theih laite maw. Hiaite chu gari paina dia tuam in aw le, hiai lam a mihing paina di. A side lam tuak a din hi thei ei. Hiai lam a mihing paina di thei la, hiai lam zaw lemtang kei a, one way hi i chih pawl bang om lele maw. A koimah i chia, a infrastructure establish, set up om nailoute bang i ngaihtuahna om le chu, hong kibawl dek chiang a kintat khollou la, i hon bawl khiak vanglakte kha hong etton tak dingin, a hiai etton tak kawmkawm a, hiai lam i chi thei le hiai a omsate le chin puah ve ni chia, a omsate tua sang a man tak zaw, set tak zaw di bang le hong piang di ahi chih chu mimal tak a ka na ngaihtuah ve. Kipahhuai a. Dena i heutupa'n hon gen maw, Pa Mang in hon gen khat. A mipite'n a government agencies, government apat hita leh, i contractor te hi leh, hiaite'n mongmong in na hoih sem lou di uh chia. Dead. It's dead in a heart maw. Acceptance khat nei. Acceptance. Huai pen kha point ka sa maw, tua non gente lak a. I Churachandpur people are dead in their, bang a, a lungthang aw maw. Si ei ve. Expect omlou himhim. Expect omlou himhim. A hoih hong pawt dia ging. A hoih pawt dia gingta lou e contractor te siak. Minister te leh a sum nek uh dia kikoih mai. Huai pen maw. Huai kha Churachandpur dinmun, it's very dark. Maw. Mial a mial ei ve. A mi, i bang a, we don't expect something good from them maw. Thil hoih hih dia kikoih lou himhim. Kikoih lou ngot mai. Si. Hiai kha chu thil hoih hong pawt theilou. Hong pawt lou. Huai pen, how do we maw overcome that? Bangchi leh huai zoh thei di? Ken khatvei, i tak a hin leh i lawite uh khat, koi ta khat kha, Burma lam a leh seminar va bawl pa kha, i lawipa uh kha, i member pi uh. Gualnam hi a chu. Mangkhanlal Gualnam. Gualnam. Ka message khat chu, tak a i la bawl lai leh zi hi hun gen in ka ti chu. Te chu bang hem ti leh, i mipite hin, individually, including pastors, you may not be doing corruption, but we are accepting corruption. Zia ka chihna chu bang hem ti leh, ken chu corruption bawl lou mai thei maw. But we expect that if you go to office, you have to pay. We expect them to be corrupt. Contractor te leh corrupt ding a kikoih mai. Officer te leh corrupt ding a kikoih mai. Minister te leh corrupt ding a kikoih mai. Means you are accepting corruption. En mai bawl lou ziak chauh hilou a, i accept ai leh chu, they will be corrupt maw. Hia chu mipite khan, i minister te kha leh mipi a ding a tawm ngai tak a, thiang tak a hun sem ding i ti kha expect in. I officer te leh, i contractor te kha leh expect leh in. Ultimately, it will come about maw. Ti hi kei muhdan in chu. Ziaziak a chu mipite'n leh i ngaihdan uh hi i then ua. Gradually, khai zia tak a hi lampi bawl ding ahi leh chu, hun hih hoih ding ahi ti leh i expect a. A bawl lou hilou leh la hih hoih di ti a hi i nawh ngam hi maw. In some manner, in some way. I hun bawl hi poimoh ding ahi ti hi kei muhdan. Tua hi positive in kha hon drive lou maw. Negative in khan drive lou hi. Oh, zia te loi khu chu bangmah hih dok puan ang ti a maw. Negativity kha i lungthim a om pen kha. Zia kha i Pathian thu toh leh kituak lou hi. We should take it away maw. Min thilpha pat a hi leh, oh, hun hih hoih zel nan na ti kha i expect ngai hi chu. Zia te loi khu chu bangchan a daih diam ti lampang hilou in maw. Amah khun chu a kigengen a bangchan a daih diam ti lampang hilou in. Oh, amah khun a ni ai leh hun hih hoih tou zel in a ti kha i lungthim a khan expect leu in maw. Mipi kha leh i lungthim kha theng leu in. I tua heutupa gen kha a hoih lam ding a mi lametna leh a hoih lam hihte kipahpihna, pompihna i neih kha poimoh a maw. Psychology lam siam doctor khat in a genna tu mi hoihlou bawl hoihna ding ahi, a hoihlouhna sawm dan bangin hisap hita leng. A kuate i va gen gen kha hoihlou dia hi. Hileh a hoihna omsun khat, huai pansan in a houlimpih in, huai pansan in a bawl hoih din kisa leng hi kha lametna om zaw hi a chi a maw. Tua i paidan kha a hoihlou sa pen kigen siak i chi diam a, kigen nuam in, kigen in, kigen in, a huai in kha i lungsim teng leh den na chi bang a hon mialsak a bang ka sa maw. Huaiziak a huai a hoih omsunte leh a om theite kha mu kawm a houlim leh huai ding a tha kipiak, kihansuah kha poimoh mahmah hi'n ka thei a, ken mimal tak a maw. A taktak in chi leng hoih hih ki ut in chin, i min hoih leh kideih chiat ei chu. Hileh i hoih hih sunte min mu lou in a hoihlou hong kigen gen chiang kithadah thei maw leh. Huaiziak a hoih sunte bang va pahtawi ngawngawng hi kei leh leh. Karen nang hiai non hih leh nuam mahmah ei. Maban a na gel tam di ven tuate hih khe thei zel ding. You can do better. Hih khe thei zel ding Toupa'n hon vualzawl hen. Chia, a kivualzawl lampang bang in kipai leh. Vualzawl nai chih bang leh. A pulpit lam a gen di kei koih di lou i houlimna khong bang a leh i zat tam leh. Sem phatuam hi vo huaite bang in maw. Hiai example a tua kon gen khat. We are dead people, maw. Kihing chu hi ei ve. Maw. Hileh we are dead people. Churachandpur te, Lamka te, dead hi chihna chu. Lehkha hon zil un chin class 10, 11, 12 hon zil. Lunglut taka hon zil zou ei chu. BA hon zil ta uh. Khovel hon thei ta uh maw. BA zou leng leh kam lei zou lou di. What is the pure points of studying? That means you are already defeated. Huai pen kha tua Lamka mite i next generation te dinmun a om maw. Omdan a mu na hi dia maw, om leh hi hial lou maithei kei ngaihdan maimai a. A ziak chu, hon nial hi pumlum lou in maw. Tua i tuailaite lak ah hi positivity a hoih lam ngaihtuahna leh om mahmah in ka thei a. Huan a kei hinkhua bang hong kizep lut zual hi taleng. Ken leh pawl 10 kon pass ka employment office a min va gelh lut a registration number va neih sam di hamphatna kon tan in hi ka kuan dek ahi leh ka ngaihtuahna a hong lang chu. Huai a min va kikhum ta leh kam kei tuh theihte nei thei, sem thei di dinmun a kong om chiang a hon deihsaktu khat bangin kei chit ziak, kei siam ziak hilou in hon na pe thei hen la na pe ta leh ka nial zou diam. Nial zou lou in kei chit ziak, kei siam ziak hilou in huai sepna sem in kha tengin loh lai in innkuan va hi taleng. Kei phu, kei chit ziak hilou, sepna loh ka lak pen hi ka innkuan a din a dam theih huai diam. Chih tan kon ngaihtuah chiang a kha. Oh, den cha khemna ka dou zou kei kha di chin employment office a kuan di lai kuan lou. Kei chu. Ka kuan lou toh kiton a kha, khut leh khe hon pia a, hihtheihna hon pe pan a, hon ngawlsak kei di chin amah muanna toh kha om tou in pre-university course hon zou khe thei in, BA hon zou khe thei in, huchia a hon deihsak pa deihsakna toh Delhi va tung suk maw. Huai a kam staff selection te khong kigelh chiang a kha, bang a hon deihsak pa hon piak petmah assistant grade va kisem kha thei in chin. Ka gen nop tak bel en diklou deuh a muh i sep chiang a, hoihlou di sak bang leh ei a ding a vualzawlna hi malak a i ta, i tute a ding a hamsiatna. Hamsiatna, poison tanphai di bang lauhuai in chin huaiziak a i et dan leh i gen dan khenkhat, hiai pan hiai kam pia hi, hiai pa hon pia kei chih ngamte bang leh maw. Ngaihtuah thak leng hi, a kisuanhuai lam hi ding in, huai ban a khangthakte bang hi, ka houlimpih khenkhatte'n a, a diakdiak a, tuailai prong kipat nung bang kha. Zaza lohching chi kei leh tamtakte'n a, hiai lampang a khophawkna nei hi'n ka thei maw. Huaiziak a den non gen, a Lamka khopi pumlum phial in a. Non chi dek leh huai pen hi. Sa ik zek a kon kum ahi. Kipak e. Ahi a maw. Huai pen kha i mentality khenkhat i tuailai i khangthakte lak a om ahihna maw. Huai bangchi a overcome theihna dia, bangchi zoh theih dia hia chi ahi a maw. Kipahhuai, huchi leh tua Vision Lamka in a program khatvei hong launch na hita peuhmah maw, workshop a. I maban a target bangchibang khong a panlak tou a. Huai in a vision te uh bang, vision neih theih leh dreamers khat hi hong ngai sim mai na. What is your dream maw? Tua immediate program pen ahihleh, tentatively a maw. Tuni'n leh announcement ka vice chairman pa'n a bawl ta a. Kum kit leh leng an some kind of seminar or workshop kha organize ding ti ahi a. Details, formats, participants pen kha chu awl a bangti zong dem ti kha kisem intin. A panihna, to encourage people maw. I vengte haw improve na ding a khan. Kua tabang hitaleh veng, any locality, if they come up voluntarily, ka lampi uh hi tabang hin ka design uh hen, Hiaitobang a i thing phuh ding ka ti uh hen. Nala system hiaitobang hi ding. Building a hong pawt phat leh leh building design chu a tangpi a hiaitobang a hi ding ti. Plan hon siam ua. A drawing, a sketch hon siam thei a om ua hileh, Vision Lamka promise to give recognition to them by giving a reward of 1 lakh rupees. Hiai chu ka promise ua maw. Hiai chu leh kum kit a kua tobang, veng tobang a hong ua hileh. Hiai chu khat hi'n. A nihna, nana i gen, student te laka essay competition kha. Kei un chu direct a organize theilou ding, but we'll be approaching like private schools association te hem khat maw. Ei conduct sak un la, we'll give them a prize reward of, say, 10,000 maw. Ti bang. Zialou chun Lamka town sung leh a sehvel chungchang a research bawl student kua tobang a om a. Degree nei, degree la thei bang om tak leh, let it be any university. Manipur, Delhi, JNU, anywhere maw. Degree nei a om ua hileh, hiaitobang neite chu leng an, Vision Lamka promise to felicitate them with 10,000 rupees. Ti hi tuni a announce ka bawl. Kipahhuai a maw. I tua pan non lakna te uh leh tampi impact nei ding in ka gingta a. I maban a na hih tou Vision Lamka hon pan hon lak tou zel di tia leh maw. I bang a khangtouna dia kha competitive mind nei ngai hi na maw, veng veng bang leh competitive sim ngai maw. Ngai, ngai. Tua huai competitive leh hong om piang khiak theihna dia, i a mipite'n a maw, bangchi bang a hiai toh kisai panlak theihna dia maw. Nou toh bangchi a hong connect thei di, koi a hong connect di, bang through a hong connect di uh maw. Chih khong toh kisai bang. I heutupa'n leh chu a gen leh nei leh tua kha maw. Tuni a kipan seminar masa kinei pen bang, a thu za un, media te'n leh hoihtak a hong cover un maw. Hiaite'n a hichibang ngim nei un, tup nei un, huai kawmkawm a kum nawn hiai bang program a neih hun chiang ua piakkhiak sawm, kho kem siangthou, kho design hoih, kho etton tak suak thei takpi di ve chih a hong om leh, tuate sum 100,000 piak di chih bang. Huai chiang a student mimal mal a essay competition a My Plan of Lamka Churachandpur Town chih bang hi ta leh, huai hong kisep khiak chiang a, i chih tengteng te kha, hiai a Vision Lamka in tamtak a hong sem lou dingin philanthropic te sep di deuh bang om ve, khatna bang etsakna kho siangthou i chih kha, khosung kepna, sasia luak khong kha, i philanthropic organization te'n hon hih ven maw. Huaite bang leh tuni a president secretary nam chia pat kichia lai chu. Za za zong tel thei sam tiu a khosung program tam a kisutuam maw. Huchi mah bang a principal toh teacher te leh kichial in chin. Amau leh, hiai hi kou school a leh ka hih ua, a Vision Lamka theihpih a hong kihih chiang a leh hiai ahi, ka intek pan di uh, ka naupangte uh ka encourage di uh ahi hon chi ua. Huchi mah bang a, hiai university degree, Bible seminary lam leh hi maithei, ahihkeileh secular university leh hi maithei huai a, Lamka lampi toh kisai maw, mei toh kisai maw, ahihkeileh tui toh kisai maw, ahihkeileh law and order hia, bang hia huai. Lamka dinmun theihna ding a research ana bawl ngekngek a degree mu bang hong om leh, a kichi pen kha, kou direct a chu va connect haksa din chin hilele a connect sa, amau kizoppih sate toh kong kisukkhak chiang ua, a kou Vision Lamka om khate punna di, metna di ahihna sang a tangpi tangta hoihna di ahih chiang a kha, hiai hoih ei ve, hoih di ei ve chi peuhmah ten kha hon sep chiat chiang ua, a sukkhak thei uleh, a theihsiamsak theih uh om chiat pen kha hong kizop khak chiang a, kou bang leh dawk nawnlou phial di, hilele la a na hong kisem dingin, a gah leh hong kilang di chih chu theihsiamna dan khat kei a om mahmah. Tua in na dot nan dawng kha ni a. Chiang un toh ka. I bang a, like-minded te toh willing tak a open na hi ua, bangtan, bang percent open na hi ua, chih bang maw. We are very open. Open ka hihna uh chu, tun, tu chu hun kan hih fel ka man pua. A dik tak a chu, zia tobang, anybody who shares the same value and vision, we consider them as our partner. Right. Whether he, the media, electronic or print, educational institutions, philanthropic organization, anybody who has the same value and vision with us, we take them as a partner. Maw. Hi mahmah. Zia ban a chu ka gen uh ka finalize chih lou khat chu MOU format leh ka siam ua. Suppose if you share the same value and vision with us, we can sign a simple MOU that you will be promoting the same value and vision through your resources. Right. Ti system leng a chu ka gen sa ua ya maw. Ziak a chu kua toh bang hileh, if any organization does a good job to make this town and city better, we take them as our partner. Organization tam a tam ei ve maw. NGO hi na, tuamtuam hileh, civil society, civil body, self help group maw, bangbang a tam ei na. Huaite bang hi na, nou hong approach hileh maw. Na hih ut uh, amau haksatna a theihlouh bang leh om maithei maw. Guidance bang leh poimoh maithei veve maw. Ahihkeileh plan bang leh poimoh bang maithei veve maw. Huai toh kisai bang hong approach leh, are you ready to help them? Ken leh kon dong di, a ziak chu zan mahmah press briefing hun a kha lawi upate Vision Lamka thum leh li toh ka tukhawm a maw. Media te'n leh kha i haksa sak uh, a phut khak uh, damdawi in siangthouna lam bang, ahihkeileh a taikualna ua thil a tuah khak khenkhat hon gen un chin. Amau a hih veng a sawm uh lah suang bang phu kha bat khawl uh, hon gen kha uh ve. Ahihleh lawi upate lak a khat in a, hiaite kha nou a hih veng tu di chih lam sang a kha a information kaikhawm tan ahi na nau. Nou khan kaikhawm di chin a factual information leh status. Kou lah kan pe di chin ua. Kou kha a thuneite kiang a, a gelh thoh bang, a gelh thoh lou bang a tun di ung a, huchia kha Lamka Media toh Vision Lamka kha hong pangkhawm ding ahi. Nou na chu fact finding team dan a kha information kaikhawm khong ahi. Huchilou a, a kaikhawm ta bang teng non nawk tou dek uleh nou a de tawlhuai lou di ahi. Chia theihsiamsakna nei kha tom a maw. Huaiziakin hiai hi, i media te toh bang leh hong kipartner tou deuhdeuh a, huchia media te haksatna bang hong kidawn kha, media te toh hong pankhawm dungzui a, zing i thoh chiang bang, ahihkeileh i lup ma, innsung common room khong i et a, table khong a i ngaihte khong mai in i lungsim hon zou pen hiam leh. Huchia hong pan chiang ahi, Vision Lamka ngim leh tupte hi, lo la ma hon sawn ding gintakna om ahi. I kipahhuai a. Nou a Delhi khong, Guwahati khong, international level tan a ahi bang a, ana tawn kha na hihna uah maw. Bang hiam theihna toh kisai a, i civil society, like-minded te khong in a, a theihsiam lou uh khong maw. Ahihkeileh a haksatna uh khong a neihte uh, you are willing to help them maw. Yes, yes. Very much willing to help them. Yeah. Huchi ahihleh amau bang tungtawn a nou hon contact thei di uh, bangchibang a nou toh kithuzak thei di? WhatsApp group leh ka nei ua maw. Facebook leh ka nei ua maw. Group a maw. Group a. Zaw kha leh om intin. Hilou a chun, zia, tua constant taka keu visibility a hih theihna ding pen hi chu tuta dia hi ka gen nai pua maw. But we'll work out how to remain constantly visible. Tua la gen pen, anybody who can want to approach us maw. A suk a tou a hawl lou a maw. It is somehow, it is available, it can be easily available ti khat pen hi chu. E kha chu hon bang khat veng ka tiu. A kipahhuai a maw. Na sep sawm, a sep di dan theilou bang leh ki om thei maw. A hoih la deih mahmah maw. Huaite lawi khong guide tu leh panpih tu dia open di na hi uh. Open na hi uh maw. Maban a huaite toh a kou kha taktak a sem connect, zolou in tua na nasa taka connection bawl sawm na hi uh chih a muhdan ahi a kipahhuai i sa. I huai toh kiton ahih lai in a tua Lamka sunga i government nasep dan leh CSO maw, tua hiai lam toh kisai development te kal a haksatna bang chau, bang haksatna om hi na maw, ahihkeileh huai bangchi in a i kizom a na sep theihna dia bang a poimoh maw. Khopi changkang khong a civil body te leh government te bangchibang khong a min panla a gam bawl khawm maw hia chih gen lai leng maw. Zia chih hi chu i personal experience ka nei pua maw ken leng an. Tua civil society leh government te bangti pan chih a om ti vang chu ka he pua. Ahinla, ka muhdan in chu, tua i civil society organization ho, Etsakna'n YPA, YMA, YVA, bangbang hiam chihte haw kha leh, amau kha leng an ki organize deuh hen la, they should keep a watch and what could be done maw. Constructive role kha hon play vek uh hen lai leh, i district administration hitaleh, i state government hitaleh, a center hitaleh maw. Ziate kha leng an. Etsakna'n lampi bawl ding, ahihlouhleh water supply system haw bang kha leng an, let them be more vigilant maw. Vigilant that things are being done maw. Chih dan haw kha hong om tou zel hen la hileh, zia chu phat in ka gingcha. Hilou a chun, tua i chih gual a ken chu lawite kiang a leh ka la gen sek a. I lampi National Highway haw chu, the state government will take care. The central government will take care maw. Kholai a lampi haw pen hi chu, state government hem, central government hem will never come to do this job. This has to be done by local self government maw. You call it district council, you call it municipal corporation maw. Zia ding a chu, they have to come up with some taxation system. The taxation system kha i hong piak a hileh, zia hong piak a hileh, zia apan a kha i hong bawl ding ahi hen. Government in bangtik leng bawl ding ti a kha i expect uleh chu, zia kha bangtik a leng an om ngeilou ding. Zia kha chu ultimately, again, things fall on the people maw. Ken ka gen maimai a, for example, property leh hoih tai chu. Property tax kipe lou ei chu maw Lamka. Kipe lou. Delhi a chu flat khat ken ka nei a, kum cheng a 3000 ka piak ei chu. A leh zaw bang hileh building thupi mahmah ei chu, tubang nei hi 20,000, 30,000 bek ki om ta lou di. Then you give them, you tax it, say 2000 per year. Crore bangzah hiam kinei di ka ti. Crore bangzah a neih ua hileh, crore bangzah hiam khan, kum cheng a kha i lampi haw kha siam thei deuh chu. Hi kha chu zia tobang kha leh i ngaihtuah ngai hi chu. Hi chu, kum khat in kilometer 1 siam leu leng an, kilometer 5 khel leh di zia sung hi. You make it a good road of 1 kilometer with 5 crores. It will last 10 years. Zia siat kit ma kha hong kitung kit man di hi maw. Zaw kha leng an educate kibawl a, mipi'n i gam mahmah hi a khantouhna dia eimah contribution hi leng ngai. Kipak e. Tua heutupa gen ka supplement zual lou. Ama hon genna lam et dan khat hitaleh ken ka na et khak sek leh awlmoh huai ka sak sam khat chu tua i lampi bawl bang hitaleh a department PWD om sam hia, huaite huam khak om di chu khosung a, Lamka sung a. Huai chia water supply bang hitaleh water supply PHED te om di maw. Mei supply bang hitaleh chin. A huai ei tualsung te'n a i hon hih a phatuam ngaihna i hon hih pen kha a khen chiang a, a department te toh kizom kha lou in, en kha ei phatuam ngaihna leh hih theih khom ahi in, a department te pankhakna di pen leh ngaihtuah kha lou ahi, kha lou zezen i dot ka chih hun leh chu om a maw. Etsakna di'n a, Bungmual bang water supply hong kipiak khiakna mun hi'n chin. Tuma zek bangin ana kimu dan in a, a tui kha a hawmna lam fel lou chih ziak a YPA te bangin a mun a duty chih dan deuh khong kigen in. Huchi mah bang a sak deuh a, ngakik lak a omdan kilawm lou om ahi chih ziak a huai lam a kivial leh te bang hong dai deuh leh chia duty bang kibawl uh chih dan khong na kizain chin. Hiai kha i phatuam ngaihna ahi kawmkawm a ei pen kha self government nuai om tai chiang a. Heutupa chih mah bang a municipality chu a kichi a ADC khong ki om ta maw. ADC. Huai ADC te nuai a hiai ngakik a hoh ding toh kisai a en phatuam ngaih hi lai a ei sang a a kilawm zaw a hih thei legal entity nei kua hia chih zong a. Huchi mah bang a water supply hong kihawm bang leh a mu dite'n mu lou, a mu lou dite'n tam deuh mu chih bang a nuam kha huai en dek kisai leh. Ei phatuam ngaihna pen kia hilou in a, a sorkar a agency om, a department te toh kiconnect in, etsakna maimai di'n a. Water supply department te kiang mah, ka hiai mun tui hawmna fuh lou a khen chiang bang a kituh ziak a buaina om dekdek ahi. Pan ka la ding ua, hilele kou kha chu a hon panpih tu dek kisa ka hi un, nou hong pai un officer te. Nih leh thum bek in nong muh di uh, na hih theih kei uleh hih theih dan i suah kei dia. Chih dan a, amau involve dan kha kisiam leh. Huchi mah bang a chiangpum toh duty lai a leh, ei chiangpum duty a loh, i neih louh pen min khat teng a loh lakna na nei uh chu. Maw, law enforcement agency chih police te bang om phet phut ei ve. A huaite bang chu zong involve thei a chih lampang kha ngaihtuah tham mah. A ti chu a la government agency kha leh Ei khan strengthen i bawl. Strengthen by giving cooperation and, you know, by him khat maw. Huai kha a relationship hoih taka build ngai chihna suak ahi chu maw, a huai theihna dia. A hatlouhna uh leh you have to push them maw. A huai dia leh khophawkna i chi maw, consciousness, awareness, awareness leh hong pai tou dia. A communication gap om lua, connection ahi a. Hiai zaw non hih deuh dia, non hih un chia maw. Ahi te kha kipiak maw. I kipiak dingin, a department te leh hon pe lou zenzen lou, pe lou zenzen lou dingin, pangkhawm ni, chih lam a hong pai ngai maw. Khat hon behlap leng i houlimna khat a lawmte khat in a gen thupi ka sak chu. Hun khat lai kha shutdown chih khong hong om zekzek in chin khopi a. Om phutphut in chin huai lai a kha. Aman leh vei lua in chin Delhi a houlimpih khat in. I shutdown a ziak di ka ne te chiang in a, huchi tan a i serious ngaih a om lai in lampi hoihlou, ahihkeileh meipai hoihlou, ahihkeileh tui hoihlou ziak ven shutdown kipan hileng chu, shutdown i chi diam a huai tan extreme a maw, pan i lak pen kha, a tui hoihlou ziak hiam, a lampi hoihlou ziak hiam a, pan la hi na, etsakna leh lampi a kipuah ding a, a sorkar ten kha, a plan a guangsa bang kisem lou ta. Hiai a kiguangsa na sep lou maw, kou ngai theilou ka hi uh chi'n kitom. Bangin om leng chu, a tawp chiang a, hong hih kei uleh kha kisuang la di uh, a sorkar leh min se dimdem di uh, huai chia en a zar zou di hi. Huai dan a, i kitom leh leh, i lungkim kei leh leh, a khotang phattuampih di lam a kitom leng, chu hon gen leh kha. E khai, kitom dan chih tampi om la ka hi uh, a gah suah di toh bang leh, i et toutou ngai di hi ta e. Hiai leh khophawkna i chih mah lam a hong lut tou din, awl awl a hong pai di kha hi ka chi. I a tawpna dingin a, i khat kon kai lut lai dia maw. Public property toh kisai maw. Government in a van khong hong bawl. Public in a maw. Lamka mi public te'n a huaite kha. I kisuksia chih khong kithang mahmah maw. Ownership om theilou mawk. Bangchibang leh om dia chih khong toh kisai maw, public property toh kisai. A kep di dan leh, bang ziak a huai hong om khai chih dan deuh khong maw. Zia hi, kei muh dan a chun, kol leh vaite culture hoihlou tak mai i lak un ka hi a maw. Tuma CPM te kha Calcutta khan 27 years power in a um a maw. Lungoih lou cheng leh bus bhara bang kha paisa 10 a kal sak a leh kiphin in ten un. Bus, public bus ho bang kha leh susia zia lou maw. Kha ti mai leh in i unaute uh ho in leh hon copy un, ei un leh copy tou un. Zia kha thil hih dan dan a kha ngaihtuah un. I hetlou uh chu zia public property i suksiat uh kha ei uh lawi in a sum kha i tuak uh ei tih kha hetlou uh chu. Government in sum neilou ei chu. Government is zero ei chu. Government sum i tih hi ei uh apan a government in tax a ei collect khawm in maw. Zia government sum pen kha ei uh sum ei chu. Zia sum mang a kha zaw hi public property ho kha kilei hi in ten. A zia kha i suksiat uh leh ei uh a susia uh tih lam kha ngaihtuahna omlou maw. Zia kha chu zia leh education nasatak a i kibawl uh ngai a. Public property hi i chiat ding, i thoh khawm chiat, en sum i piak. Chewing gum khat i lei leh leng an zia kha tax tel ahi tih kha i het ngai maw. Sweet i lei leh leng an tax i piak khawm. Nik leh puan i lei leh leng tax i piak khawm. Zia tax pen apan a kha i sum kipiak khawm a kha zaw hi hong kilei, hong kisiam ahi tih kha. Circle maw. Zia kha i hetlou uh chu. Van apan a kha sum hong suk in government te'n a siam uh dan a kha kikoih. Zia kha chu public property kha a value kha ei uh a hi hen i len ding uh, i it ding uh tih maw. I pen i leh nasatak a i okay tu ngai ka sa. Kol leh vai gamte umdan kha i et ton uh a ngai ka sak lou ei chu. Zia Pathian thu gente'n a gen sek ua i he, a tampi'n leng he ta ua. Kuapa ti em chu Japan a zin a hi leh, a leh a train a chuanna kha, a train a zia a cover pen khu ek in tin. A leh, a ek pen kha Japan te teksapu kiang a chu pa khan, amah khan, a pin kha lan zia kha hoihtak a a khui khi then a siam pha hi ti. Bang a ta la siam pha them ti leh, this public property is my property. My responsibility. My responsibility. Ti maw kuaman leng sawl lou. He is one of the passengers. Khuti kha, Pathian thu gente'n a gen uh kiza kha hi chu. Khuti lawmlawm a extreme tiang chu va tung zou kileh en leng an. Public property i tih, hospital i tihte, school i tihte, office building i tihte. Zaw kha i lungoih louhna chun government mah kiphin di mah hi. But why should we spoil? Maw. Zaw hi nasatak a public hi i ki-educate ua. I suksiat a hileh chu, zia hon siam kitna ding a kha eu lou in tax i piak pen uh kha, government in a hon mat zel di mah ahi. Na dang a sep America pan a hong kipan ding ei pu, eu lou i piak khawm pen a kisiam di ti pen a kha, i het kit uh ngai. En i ni lam a, huai i suksiat toh kibang di. Ha, ei, kibang thouthou ei chu. A suksiat tantan leh hilou in chin, a zun lam bang leh maw, ngaihtuah di om a ka. Community hall om in, mun khenkhat a YPA hall bang kinei. A YPA hall lam a concentrate a huai pen zun di kep di chiat a community hall pen kha ei a lou dan ei koih leh, ei kha kisum zaw di. Zun a ngaih hun a hiai community hall zun na di om di chu sorkar lam a maw. A YPA hall bel hong pe khol lou di uh chin ei kithawng ngai mai thei. Huchi hita leh government of the people, by the people and for the people kichi pen nuai a om hi. Huaiziak a en phatuam ngaihna den a heutute'n a seminar a gen khak uh, host, a chairman, heutupa Vumlunmang in leh hon supplement kha. I kipatna kholam, singtang a i omna hinkhua i hong om tou chiang a hiai a sorkar a nuai a chu ki om ta. Hilou a sorkar a i hamphat theihna te, hamphatpih kawm a zun, hamphatpih kawm a tangpi tangtai na i cha i zal zoh di pen kha. Kimu simsim, kizal zoh simsim lauhuai lak teng a kha kichiang khe nailou deuh om in chin. A huai pen hong chian khiak chiang a chu, a sorkar a huk zoh lou ten hi mah ni. Hileh sorkar hong kipan thei liai. Tui supply maw, mei maw, community hall maw, vanzat tuamtuam te kha zun di, kem din. A huai om theilou te kha ei phatuam ngaihna hong leh lut di hi'n ka mu a. Tua kha mun khenkhat a ei phatuam ngaihna pen in hon khosuahpih di leh kilawmna kingaihtuah kha dek dek a dawk ka chi. Kipahhuai a i tua politician te'n fund a neihte khong a hon bawl chiang ua kha, en kha ei sum tel lou sa kha maw. Ei sum i thil leina, i hon tax, i bang, i antang leina, ahihkeileh bangbang hiam i leina ti huai a. A tax te kha, a government fund ahi ahi maw. Ei lei ahi chih huai pen kha i theih ngai. I theih ngai. Petrol i lei leh leh, i zin leh leh, passenger fare a lenna i chun leh leh, a ticket ban a tax bangzah hiam, i toihna lam lam a kha government tax kipiak. Zia tax pen kha government sum i ti ei chu. Ahihleh kua piak khawm em ti ahihleh, ei lou in i piak khawm ahi ziak kha, kihedok lou ei chu. Huai, kei a hi neitu hihna. Kei kha hi ti kha it ngai ei chu, public sum kha it ngai maw. Khat in leh gen ve leh. There is no free lunch as such. Somebody has paid for it. Free lunch i chi maw leh koi hiam ana kiseng maw. A seng ana om. Kiseng thouthou ei chu. Kipahhuai a i hun manpha tak na hon pia ua, bang hiam public entute kiang ah maw. Appeal hiam ahihkeileh gen khak louh, gen tuak na sak om leh maw. Na hon gen zaw chihna zou lehang maw. Pa Mangpa in hon pan leh maw. Ei ve maw. Ahihleh tuni tak ka hon a, hon kei a dingin leh Vision Lamka te a dingin kipak um tak ahi a. Seminar, half day seminar kineih zoh nungin, tak ahin, Angel Visions te'n lenchial kit ua, houlimna thil poimoh khenkhat gensa hun tiang om leh leng an, gen khak louh, gen tel louh ho bang leh va kigen dok thei intin. Hiai chun kei uh houtute leh ka theih khamkham ua, i gam i it ziak leh i khua i it ziak a, hiai hi kan pat dok uh ahi a. Kei un chu, personal taka ka hih theih um kei leh leng an. Mipite'n thil bangkim hih theih ziakin, tuni a seminar a houtute'n a gen gual un, nangin zia kha la hih poi, nang zia la kha hih poi tih lam hilou in, ken bang ka hih theih diam, ken bang ka bawl thei diam, i gam siamphatna ding, i khopi siamphatna ding ahi tih hi kingaihtuah chiat leh ahi tih hi, Vision Lamka te'n kan chial nuam ua. A biktakin tuni tak hun a houlimna hoihtak mai leh nuamtak mai lei matpihna chungah te, Angel Vision te chungah leh kipahthu ka gen ua. Zing leh a kit leh i khopi hong kitheng zungzung intin tih hilou in. A mipite'n leh i mindset te, i ngaihtuahna te kha hun theng hitin. Gamdang neilou hi ziakin, khovel pumpi America chih leh en leh i gam chu i takhi thouthou hi ziakin, i gam hi i siamphat gut chiat ding. A neu in leh a lian in leng an. Kidak leh ninte ho paih lou a, thiangthou taka om ngai leh leh i um a ngai a. Building i sak leh leng an. Ka inn ka lou, kei dan in sang ka tih chauh hilou in. Ken building ka sak ziakin, ka khopi hi bang tiangin a summawi chom diam ka building ziakin tih kha ngaihtuah hitin. Dai ka bawl lai leh leng an, ka dai bawl ziakin ka khopi hi bang tiangin a sunuam chom diam tih ngaihtuah hitin. Lampi bawl leh leng an, lampi za ka siam ziakin ka khopi a dingin bang tiangin a pha chom diam. Mipi tunung leh hong kivei phat uleh, nuam a sa na ding um. Ti vel kha ngaihtuah in. Ahilouleh nala system omlou ahihleh ka khopi hi hong buai deih ziakin nala system hi um teitei ngai ti ho bang kha le ngaihtuah in. Vel ua chun khangthakte'n leng an, zia khopi sung hi ka pi ka pu khang a ka hong chenna uh ziakin, khovel a a hoih pen leh a pha pen ding a siam ka ut hi ti ngaihtuah in, contribution bang zawng in ka nei thei diam ti hi kingaihtuah chiat leng in ti hi Vision Lamka te'n ka deih uh leh ka ngim pen uh chu ahi. Ka kipak e. Tuni agenda Lamka, Vision Lamka toh kitanau mahmah a tonkhawm helhel a ka na ngaihtuah te study hichibang hun pha ka muh hi ka kipak pen mah a. Agenda Lamka nuai a houlimna tampite hi i society in genkhia in hon puang kei leh phattuampih ngei ding ahi, phattuam ding ahi chih ka na theih ziakin hiai bang platform a hun zang kha ka om hi kipak ka hi chih a masa in ka gen ut a. Tuni a i heutupa'n hon gen tak Vision Lamka toh kisai a tup leh ngim omte leh tup leh ngimte lak a kum khat a khatvei zel bang workshop ahihkeileh seminar chihte nei in a kimukhawm thei in a, i khosung noptuamna di, i khosung khantouhna di bang, a Lamka kho dung leh vai huam in a kinei thei zel leh chih hi hoih mahmah ahi lai in sepkhiakna ding a, hih theih a kihau het kei a, Delhi khong, Guwahati khong a om a kihih lai in. Hiai bang tup leh ngim nei Vision Lamka tup awlawl a hong kigen chiangin Lamka zang a ana om, ana sem pan ta, ana sem khe ta bang leh tampi om ahi chih kon theih chiang un kou Vision Lamka team, a mi dan in gen leng 23 te hi kipak lou mahmah ka hi ua, huai kipak lou mahmah pen kon hih theih khamkham ua pan kon lak uh. Tuni a a ni khat ni program zohna nung a hichibang houlimna i om lai in, i heutupa'n a hon gente hi ama theih zah leh ama muh zah ka muh hetlouh lai in, a ngatna lam dik, a ngatna lam kilawphuai sak ziak ahi, ana kithuah kha tou thei ka hih kawmkawm un. Huai nuai a kekha thei kei awlmoh nih leh thum kon gen ut a, khatna ah, i Lamka khua hi law and order chi leng police omna mun ahi a, sianthouna chi leng medical department a om a, health and family welfare. Lampi toh kisai chi leng PWD hong om a, huan a mei toh kisai chi leng electricity department hong om a. Huchi mah bangin a tui lam chi leng PHED hong om nawn a, i chih a department a sorkar om chu hita. Huai a om chiatte'n amau na ding, a sorkarte manual a omsa pen sem ding office bang kineih. Tutna bang leh tu in office hour bang leh nei ahih lai a, huaite'n a area lian a nei chiat uh, a town sung toh a town pua, huai nei chiat uh ei kiteng. A huchih lai a huai singtang a i om lai kipuak dan a sorkar om nailou. Upate'n a gen sek uh, hing tal a chi va pua chih dan deuh. A huai lai, ei khosak sak, ei khosak lai lungsim pen toh ki om kha lai om ahi chih tuni seminar na a hong lang mahmah a. Huai pen awlawl leh i hon theihsiam chiangin hi i sorkar, Government of the people, by the people and for the people kichi pen a i hong lut tou deuhdeuh chiangin hi sorkarte hih theih, ei kithuahpihna, ei nungthuap ziak a, ei nopsakna di, ei khantouhna dite hi kilawphuai, ngaklah huai ka sa hi khatna ah. Huai dingin tuin lei pan tham ta a, i police te bang, ahihkeileh lampi toh kisai bang, ahihkeileh mei toh kisai bang leh ma i sawn a, i sawn tou zel lai ding a. Huchi kawmin ka gen ot nop chu dan leh thupiak toh kisai ahi a. Sualdouna toh kisai, ahihkeileh khosung a hoihlou toh kisai, i sai chiangin a, hiai lampang ana enkol omte toh kizom teitei in a ei pen in i hih a, ahihleh a zonkhiakna tan bang ei na henla, a va matna leh a tung ua hih khat i va neih ding pen hi, ei pen hi zolou a hih di dan in a phalom ahi. Huaite bangtan in ka nungthuap thei dia, huaite bangtan in a information ka pe thei dia chih lam bang en thei leng khoneu kholiante'n a, huai i sorkar kha empower, a power neisa pen in kha kithuahpih ding, tha pe di. Huai tungtawn a ei lah i tha i sen di zah sang a hong kiam zaw di. Huai lampang ah i khatvei thu nong piang kei di mahleh hiai pai di dan pen i gen theihna tamtak a gen leng hi, i khosung a sualdouna, ahihkeileh i khosung a hoihlou toh kisai kipuahphat sawmna hi, a sorkar pankhakna leh a khotang pankhakna pen i hon bulh tuah siam a hong pan hoih chiangin hi, hiai hi ei noptuamna di mah, i ta i tute a dinga hong hoih ding ahihdan hi kilawphuai leh ngaklahhuai ka sa hi. A ban nawn ah media toh kisai, media te thuneihna leh influence a hatkhiak dan i thei chiat a. Huchih lai in huai a media te'n a thil tung zel te a hon suah kawmkawm ua, a omsa om didan a omlou, a omlouh didan a om chihte sui a, hiai mun a hichia om di a omlou ahi, hichia omlou di om ahi chia huai investigative deuh a thil sut hi ei district ah a om luat lam ka na thei kei a. Niteng i report te, i suahte i suah kawmkawm in a thil bul sut deuh, thil kankhe deuh in huaite kha, kha khat in a kankhiak deuh, documentation pian, documentary deuh khong kha, kha khat in khatvei bang reporter khat in a niteng na sep kawm in hon kop thei hen la, kha khat a, khat hak leh kha nih dan in khat bang hon hih thei leh chu, huai a sui khiak pen kha ama ding leh a khotang a ding hong phatuam di. Huai lampang ahi media te phattuamna tampi neih lai in, hiai houlimna tungtawn in ngetna ka bawl ahi. Huan a thumna ah, tuni a houlimna kigen mah bangin hoihlou i chihte, hoihlou, hoih i chihte hong hoih khiakna dingin hi, huaite sep dia hi, hiaite sep dia hi chia a mimal leh a pawl a i kigen chiangin hi, a suakta om i bang a. Hilele, i omna a pawl hong tuam leh a mi pen town khat sunga om khawm, Lamka town a om, huaite hoihna di gel ahi, a kihih rualrual in hi saptuam lamte, khotang lamte, leh siamsinna lam hitaleh, office lam hitaleh, i pankhakna om chiat a, ei sukkhakte leh ei theihsiamsak khak theih chiang ahi, theisiamsak ding, sukha zel dingin hanciam leng, i pankhawmna, i pantouh zelna, hon vualzawltu pan a, vual hon zawl a, a tawp chiang ahi, khopi nuam, khopi etlahhuai suak ding hi chih lamen in, tuni hichibang hun hoih muh ziak a kipak mahmah kawmin, hiai zah in ka hon khin di, kipak e. Angels Vision Agenda Lamka program hun a thupi nei a, tuni a kigen, Vision Lamka chih toh kisai ahi a, heututen hun manpha tak hon pia ziak un kipahhuai sa. Vision Lamka heutute tungtawn in a, Vision Lamka bang ahia, bang ziak a hong kipan khia ahia, bang ahia a tup uh chih leh, panlak didan uh kum nawn hun hong pai zel a, panlak didan te uh i ngai khita, i mu a. Amaute hi tuni a i gam khantouh nang, Lamka khantouh nang a kihong mahmah uh ahi chih leng i mu a. Amaute toh pangkhawm a, a nasepnate uh mipite'n a, ahihkeileh civil body, society tuamtuam leh nungthuap a, amau toh kalsuan a i gam bawlkhe dingin a, entute i kichial ahi. Angels Vision Agenda Lamka program entute na vek un mangpha.